arriverò. No, la vita della Chiesa dipende anche di te. La vie de l'Église dépend de toi. Amen. Perché Cristo non è morto soltanto per un pastore, Parce que le Christ n'est pas mort juste pour ma è le morto pasteur, anche per te. mais mort pour chacun Guarda che d'entre noi nous. quando veniamo qua, Pour ça, nous, quand nous venons veniamo ici, per nous Cristo. venons pour Christ. Tu e io Toi et moi, cerchiamo Cristo. nous cherchons Dieu. E questa è la cosa più Et importante. c'est ce qui est plus important. E abbiamo cantato ancora. Et nous avons chanté encore. Signore, tu sei grande. Seigneur, tu es grand. Signore, tu sei grande. Seigneur, tu es grand, Ma tu stai piangendo. mais tu es en train de Ti pleurer. sei disturbato. Tu es dérangé. Ma tu stai dicendo, Signore, tu sei grande. Tu dis, Seigneur, tu es Ma grand. dove tu questa grandezza? Mais où est cette grandeur? E noi non sappiamo, Et nous, nous ne savons pas. quando tu stai dicendo che Dio tu sei Quand grande, nous chantons Dieu, tu es grand, è una preghiera che noi facciamo a Dio. c'est une prière que nous faisons à Dieu. Ma non può fare questa preghiera. Mais Non si può fare questa preghiera on ne peut pas faire cette prière se tu non hai visto la grandezza di Dio nella tua si tu n'as pas vita. vu la grandeur de Dieu dans ta vie. Perché tu sei grande. Parce que toi, tu es grand. Sì, noi sappiamo che hai creato tutte le cose. On sait bien qu'il a créé toutes È choses. potente. Il est puissant. Se lui scendi qua, le sedie si vola. S'il descend ici, tout son Ah, è grande. Mais il est grand. Ma io voglio vedere la tua grandezza dentro di me. Mais je veux voir ta grandeur dans moi. Amen. Allora risvegliati dentro. Alors réveille-toi au-dedans. Risvegliati dentro. Réveille-toi au-dedans. Risveglia il gigante che sta dormendo dentro di te. Réveille le géant qui dort au-dedans de toi. Perché tu hai un Gesù che è gigante, Parce que tu as un Jésus qui est gigant, ma sta dormendo dentro di te. mais il dort en toi. E tu stai dicendo che è grande, Et tu es en train de dire qu'il est mentre che tu grand, stai piangendo. alors que tu es en train de Diciamo pleurer. adesso a questo pianto, a questo dispiacere, Oui, nous allons dire maintenant à ce pleur, che è tempo di cambiare la mia à ce storia. problème, il est l'heure de changer mon Io voglio histoire. credere in Gesù grande Je veux croire en Jésus grand e rimanere credendo a questa verità. et rester croyant à cette vérité, Amen. Affinché la sua gloria afin que sa gloire possa influenzare la mia vita. pour influencer ma vie. Dio è grande. Dieu est grand. Dio è grande. Dieu est grand. Non dirlo soltanto. Il ne faut pas juste le dire, Non dichiararlo il ne faut soltanto. pas juste le Ma déclarer, quando lo stai dicendo, mais quand tu es en train de le dire, vedi l'esperienza di Dio nella tua vita. regarde l'expérience de Dieu dans ta vie. Come Davide poteva dire che suo Dio è grande. C'est comme David qui pouvait dire que son Dieu était grand. Perché di nascosto Parce que en cachette, Dio le dava la potenza di ammassare anche un leone. Dieu lui a donné la puissance de tuer même un lion. Allora noi dobbiamo sapere che Dio si manifesta in Alors noi. nous devons savoir que Dieu se manifeste en nous. Non vedere questa debolezza di questa carne. Il ne faut pas voir la faiblesse de notre chair, Perché questa carne è debole. parce que cette chair est faible. E noi ogni tanto ci lasciamo andare con le realtà di questa carne. Et de temps en temps, nous nous laissons aller avec la réalité de cette chair. No, sappia che al di fuori di tutte le cose Mais sache qu'en dehors de toute chose, c'è un Dio il y a un Dieu che è grande. qui est grand. Nel suo nome Dans son nom, ogni ginocchio tout genou si piegherà. fléchira. Lui è grande Lui est grand perché Satana ha paura di questo. et que Satan a peur de ça. Risvegliati. Réveille-toi. Hai una potenza dentro di te Tu as une puissance au-dedans de toi che sta dormendo. qui est en train de dormir. E come il mondo sta parlando della Pasqua, Et comme le monde est en train de parler de Pâques, cercherò soltanto a toccare qualche cosa. je aimerais juste toucher quelque chose. Perché lo Spirito Santo che mi ha portato qua in Svizzera Parce que le Saint-Esprit qui m'est amené ici en Suisse ha un messaggio particolare per te. a un message particulier pour toi. Come ha iniziato già a parlare mercoledì che abbiamo parlato Comme il a déjà commencé à parler mercredi, e abbiamo continuato a parlare venerdì, et nous avons continué vendredi, e vedo sempre la stessa cosa che lo Spirito Santo mi sta guidando. et je vois toujours la même chose, là où le Saint-Esprit me guide. E voi dovete ricordarvi, Et vous devez vous rappeler, Gesù ha detto così, Jésus a dit, un grano un grain buttato a terra qui tombe par terre, non può dare frutto. il ne peut pas donner de fruits. È una realtà naturale. C'est une réalité naturelle. Un grano che è buttato, se non entra nella terra Un grain qui vient jeter comme ça, s'il ne rentre pas dans la terre, e se non muore, et s'il ne meurt pas,
non può dare vita, il ne peut pas porter de non fruits. può dare frutto. Il ne peut pas porter de fruits. È importante questo. C'est important. Vuol dire che quando tu senti parlare della Pasqua, Quand tu entends parler de Pâques, allora ricordati che c'è un grano che è buttato a terra che è morto. alors rappelle-toi qu'il y a un grain qui a été jeté par terre et qui est mort. E questo grano sta dando frutto, vita dentro di te. Et ce grain est en train de donner de la vie et un fruit au-dedans de Sta toi. dando successo nella tua vita. Il est en train de donner du succès dans ta E vie. noi toccheremo questa parte. Et nous toucherons cette partie. Perché se il grano non muore, Parce que si le grain ne meurt pas, allora ci sarà un problema. alors il y aura un problème. Se il grano Si le grain cade tombe e svanisce, et qu'il meurt, comme ça, Svanisce. oui, qui allora, sèche, no, voleva dire rimane sotto sonno. et il reste ensommeillé. Sì, così non può dare vita. Il ne peut absolument pas, c'est impossible qu'il È porte du fruit. importante la morte. C'est important la mort. E noi capiremo oggi perché Cristo è morto. Et nous comprendrons aujourd'hui pourquoi Christ est mort. Perché tu devi morire. Parce que toi, tu dois mourir. Perché Gesù vuole cambiare le cose. Parce que Christ veut changer In les te ci choses. sono delle cose che tu devi risvegliarti. Il y a des choses en toi que tu dois réveiller. Tu es figlio di Dio. Tu es fils de Dieu. Sì, davvero tu vuoi che Cristo possa camminare nella tua vita. Si vraiment Dieu veut marcher dans ta vie. È importante questa. C'est important ça. Andremo a leggere un versetto Nous allons lire. che voglio che noi lo leggiamo così almeno io andrò nell'altro versetto. J'aimerais que nous le lisions. Allora, è su Matteo Matthieu 28, 28. il versetto 5. Matthieu 28, 5. Matteo 28, versetto 5. Che cosa dice la Bibbia? Que dit la Bible? Ma l'angelo si rivolge alle donne Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, e disse: voi non temete, pour vous, ne craignez pas, perché io so che cercate Gesù, car je sais que vous cherchez Jésus che è stato crocifisso. qui a été crucifié. Egli non è qui, Il n'est point ici, perché è risuscitato, il est ressuscité, come aveva detto. comme il l'avait dit. Venite e vedere il luogo dove giaceva. Venez, voyez le lieu où il était couché. Amen. Loro sono andati a vedere un Gesù morto, Eux sont allés voir un Jésus mort, perché era il tempo della Pasqua. parce que c'était le temps de Pâques. E noi dobbiamo capire le rivelazioni che Dio dà a noi in questo tempo. Et nous devons comprendre les révélations que Dieu nous donne aujourd'hui. Perché quando loro sono andati a cercare Gesù, Parce que comme eux sont allés chercher Jésus, avevano compassione. ils avaient une Il compassion. nostro maestro è morto. Notre maître est mort. Non c'è più. Il n'est plus. L'hanno ucciso. Ils l'ont tué. E noi dobbiamo andare Et nous devons aller a incontrarlo, pour le a rencontrer, vederlo, pour le voir, come l'hanno seppellito. comme ils l'ont mis au tombeau. Perché il giorno della sua morte Parce que le jour de sa non mort, potevano fare nulla. ils ne pouvaient rien E faire. così loro sono andati. Et comme ça, ils sont allés. E loro che cosa hanno Et trovato? qu'est-ce qu'ils ont trouvé? Nel luogo della morte Dans le lieu où il était hanno trovato enseveli, un angelo. ils ont trouvé un ange. Amen. Questa è anche una cosa chiara. Ça, c'est une chose claire. Perché loro sono andati a cercare Gesù. Parce qu'ils sont allés chercher Sono Jésus. andati a cercare qualcuno che è morto. Ils sont allés chercher quelqu'un qui Ma était Dio ha mort. usato uno strumento Mais Dieu a utilisé un Un instrument, angelo. un ange, per dire a loro: pour leur dire, colui che voi state cercando celui que vous êtes en train de non c'è chercher, più qui. il n'est plus ici. La tomba La tombe è vuota. est vide. Amen. La tomba La tombe è vuota. est vide. Lui è risorto. Il est ressuscité. È risorto. Est ressuscité. Perché questa tomba che voi vedete Parce que cette tombe que vous voyez è vuota. est vide. E io voglio dirti, Et je veux te dire, stamattina ce matin, noi parleremo di questa Pasqua, nous parlerons de cette d'una Pâque, tomba vuota, de cette tombe vide, perché non c'è più nessuno lì. parce qu'il n'y a plus personne Lui dedans. non c'è più nella morte. Il n'est plus dans la mort. Lui non è più lì. Il n'est plus là. Lui ha cambiato la storia. Il a changé E l'histoire. se tu e io Et c'est toi et moi, stiamo cercando il risolto, Siamo? stiamo cercando il risuscitato, Ah, nous sommes en train de chercher le ressuscité. lui è l'unica Lui, c'est l'unique che può cambiare la tua qui storia. peut changer ton Le histoire. donne Les sono femmes andate da lui. sont allées chez lui. È importante questo. C'est important ça. Tu, Chiesa,
Toi, tu Église, stai camminando verso Cristo. tu es en train de marcher vers E tu devi Christ sapere una cosa, parce que tu dois savoir une che la chose. tomba La tombe è vuota. est vide. Non c'è più nulla lì. Il n'y a plus personne Lui là. non c'è più lì. Il n'est pas Che là. nessuno vieni a illuderti. Que personne doit venir à te... Perché la tomba C'est parce que c'est une illusion. La tombe è vuota. est vide. Perché colui che è stata morta, Parce que celui qui a été mort, la Bibbia dice così. la Bible dit, Mentre che Cristo era morto, pendant que Christ était mort, lo Spirito Santo le Saint-Esprit è venuto est venu con potenza avec a puissance dire basta. à dire Il fini, tuo tempo è finito. c'est assez. E ha mosso tutte le cose. Et il a bougé toutes les choses. E la Bibbia dice che lui ha risuscitato colui che era stato morto. Et la Bible dit que lui a ressuscité celui qui était mort. Oh, figli di Dio. Ô Fils de Dieu, Se noi abbiamo Cristo, si nous avons Christ, la nostra storia deve cambiare. notre histoire doit changer. Se veramente Cristo è in noi, C'est vraiment Christ est en nous. dobbiamo capire una cosa. Nous devons comprendre une Che lui chose. ha vinto ogni cosa. Que lui a vaincu toutes Il choses. problema ci sarà Les problèmes seront. e noi lotteremo. Et nous Ma la vittoria nous lotterons. Mais la victoire appartiene al nostro Dio. appartient à notre Dieu. Voi dovete saperlo, deve essere nella vostra mente. Vous devez le savoir, ça doit être dans vos pensées. Il conflitto ci sarà, Le conflit sera. le difficoltà ci sarà, Les difficultés seront. mancanza di bisogno ci sarà, Même les manques seront. ma dobbiamo ricordarci Mais nous devons nous che rappeler la tomba è vuota. que le tombeau est vide. La tomba è vuota. Le tombeau est vide. Ogni cosa Toute chose che condannava la tua vita, qui a condamné ta vie, Gesù l'ha portato nella tomba. Jésus l'a emmené au tombeau. E di là Et de là, che le persone sono andate a cercare. que les personnes sont allées chercher. Perché tante fra noi Parce que beaucoup entre nous abbiamo il problema, ont le problème, non vediamo che Gesù può risolverlo. ont des problèmes que Jésus pense que Jésus ne peut pas les résoudre. Noi abbiamo il problema. Nous, on a un problème. Siamo andati da Gesù, On est allé chez Jésus, ma non perché Gesù cambia questo problema, non parce que Jésus change le problème, ma noi pensiamo che Gesù può fare qualche cosa. mais parce qu'on pense que Jésus peut Come questa donna andava a cercare Cristo che è stato morto. faire quelque chose, comme cette femme qui est allée chercher Christ. Cambia il tuo modo di vedere. Change ta manière de Il tuo voir. problema non è più nella tomba. Ton problème n'est plus dans Gesù la ha tombe. cambiato il tuo problema. Jésus a changé ton L'ha problème. portato alla croce. Il l'a porté à È la morto croix. con questa. Il est mort E avec dopo ça. 3 giorni è risolto. Et après 3 jours, il est Quando tu stai ressuscité. portando il tuo problema a Cristo, Quand tu apportes tes problèmes à pensa Christ, che lui già prima di portarlo, lui l'aveva già risolto. pense que avant même de le porter à la croix, il l'avait déjà résolu. Amen. Lui già sapeva che tu avrai questo problema. Lui, déjà en l'avance, il savait que tu auras ce Come lui problème. diceva sempre, donna, Quand il disait toujours, la femme, tua fede ti ha salvato. ta foi t'a sauvé. Perché Gesù ha stabilito dei principi. Parce que Jésus a, Gesù ha stabilito dei principi. il a établi des principes. Se tu non segui questi principi, Si tu ne suis pas ces e principes, così il nostro tempo di pregare prende troppo tempo. le temps de prière prendra trop de temps. Lui è morto. Lui est mort. Non portare un problema che tu credi che Dio non farà nulla. Il ne faut pas lui porter un problème avec lequel tu penses que Christ ne peut rien E faire. tante persone che cosa non fanno? Et beaucoup de gens, qu'est-ce qu'ils font? Porta il loro problema a Dio. Portent leurs problèmes à Dieu. Signore, Seigneur, ho bisogno che tu risolva questo problema. j'ai besoin que tu transformes ce Mi problème. manca i soldi. Il me manque les finances. Aiutami. Aide-moi. E dopo un po' Et après un peu, che non ha visto la risposta, qu'il a eu la réponse, e inizia almeno a cercare nel suo modo. il commence à chercher de sa manière Et la che cosa réponse. fa? Et qu'est-ce qui arrive? Vada a Dio, Signore, dammi il mio problema. Et il va chez Dieu et puis il dit, E le mette nella Seigneur, sua tasca, donne-moi le vuole problème. gestirlo. Et il pense pouvoir le gérer E dopo lui-même. ancora ritorna, ma Signore, perché non ha risposto? Et après encore, il retourne à Dieu et dit, pourquoi Dieu n'a pas E répondu? io volevo rispondere, ma tu l'hai ripreso. Et Dieu lui dit, mais je voulais répondre, mais tu as repris le problème. Ma il Signore non sapeva. Mais je dis, je ne savais pas. Io ho pregato. J'ai prié, E Gesù sta dicendo, ma tu hai pregato un Gesù morto. mais tu as prié un Dieu, Io sono risolto. un Jésus mort. Quando tu stai pregando, tu devi credere. Moi, je suis ressuscité. Quand tu pries, tu dois croire. Tu devi credere che il tuo problema è risolto. Tu dois croire que ton problème est È stato résolu. morto, ma Dio l'ho cambiato.
Il a été mort, mais il est changé. Porti il tuo problema sapendo che Dio ha la risposta. Porte ton problème tout en sachant que Dieu a la réponse. Porti il tuo problema e credi e tu vedrai il miracolo. Porte ton problème et crois au miracle. E stamattina c'è un miracolo per te. Et ce matin, il y a un miracle pour toi. C'è un miracolo per te. Il y a un miracle pour toi. Perché lui è risolto. Parce qu'il est ressuscité. Dove c'è la resurrezione c'è vita. Il y a la résurrection et il E y a la vie. oggi c'è un'opportunità per te. Et aujourd'hui, il y a une possibilité Lo pour Spirito toi. Santo sta visitando la tua vita adesso. Le Saint-Esprit est en train de visiter ta vie E la sua maintenant. gloria ti sta avvicinando adesso. Et sa gloire est en train de Tu s'approcher de sentirai toi. un vento vicino a te. Tu sens un vent. Tu sentirai una presenza vicino a Tu te. sens une présence près de toi. Perché questo angelo che loro hanno ricevuto visitazione Parce que l'ange avec lequel ils ont eu la è lo visitation, stesso angelo che interviene nelle chiese. c'est le même ange qui intervient dans les E lui églises. è qua per ordine di Gesù Cristo. Et lui, il est là sur l'ordre de Per Jésus-Christ. dirti che il tuo problema oggi sarà risolto. Pour te dire que le problème aujourd'hui sera Vedi résolu. che le cose stanno cambiando. Les choses sont en train de changer. Cambia il tuo modo di vedere. Change ta manière de Non voir. vedere più la grandezza dei tuoi problemi. Ne vois plus la grandeur de ton problème. Allora vedi Gesù Cristo che è risolto nel tuo problema. Mais vois Jésus-Christ ressuscité dans ton problème. Cambia la tua storia. Change ton histoire. Cambia il tuo modo di vedere. Change ta manière de voir. Lui è morto, Il est mort. è risolto Il est per ressuscité darti vita. pour te donner la vie. Oh sì, possiamo saperlo. Si, nous pouvons le savoir. Sì, i cristiani possono entrare nella profondità della volontà di Dio. Ou si les chrétiens pourraient rentrer dans la profondeur de la possibilité de Dieu. Noi stiamo piangendo per delle cose che non dobbiamo mai più piangere. Nous sommes en train de pleurer pour des choses pour lesquelles nous ne devons plus pleurer. Perché lui ha vinto ogni Parce cosa. que lui a vaincu toutes choses. Non sei tu che l'ha vinto. C'est pas toi qui l'as vaincu. Lui l'ha vinto. C'est lui. Fidati a lui Il faut te confier à lui. e lui ti aiuterà a vincere. Et lui t'aidera à vaincre. Non fidarti con la tua propria forza. Ne te fie pas à tes propres Ah, forces. non riesci più a fare nulla. Tu n'arrives plus à rien Non faire. riesci più a pregare. Tu n'arrives plus à prier. Perché ti sta affidando alla tua forza, Parce que tu crois à tes forces, alla tua debolezza. à ta faiblesse. Non riesci più a parlare delle persone di Dio. Tu ne peux plus parler aux personnes de Dieu. No, noi Chiesa dobbiamo sapere che noi siamo dei primi predicatori nella nostra vita. Non, nous devons croire que nous sommes les premiers prédicateurs de notre vie. Perché dopo la morte, vi ho detto, un grano che è caduto a terra, quando ritorna, muoio e dopo questa dà vita. Parce que le grain qui est tombé à terre, s'il meurt, il porte du fruit. E tu e io Et toi et moi, dobbiamo morire nous devons mourir per dare frutto. pour donner du fruit. Se tu non muori, Si tu ne meurs non pas, puoi dare frutto. tu ne peux pas porter de È fruit. importante. C'est important. La legge di Dio per te. La loi de Dieu pour toi. E Dio sta dicendo oggi, Et Dieu dit aujourd'hui, mentre che il mondo sta festeggiando la Pasqua, pendant que le monde fête Pâques, lui sta dicendo a te, il te dit à toi, figlia mia, ma fille, figlio mio, mon fils, che cosa tu stai festeggiando? qu'est-ce que tu es en train de Che fêter? cosa tu stai festeggiando? Qu'est-ce que tu es en train de fêter? Che cosa tu stai facendo? Qu'est-ce que tu es en train de Io faire? sono risolto. Je suis ressuscité. Tu, in questo giorno, En ce jour, tu devi mettere la tua musica tu dois mettre ta musique e glorificare il tuo Gesù. et glorifier ton Dieu Jésus. Amen. Quando una persona viene a regalarti l'uovo, Quand une personne vient t'offrir un œuf, tu dici grazie. tu dis merci. Ma io voglio dirti Mais je veux te che dire non è il giorno dell'uovo, que le jour de ma è il l'œuf, giorno della tua salvezza. c'est le jour de ton salut. È il giorno della salvezza. Et le jour de ton salut. E noi dobbiamo ballare. Et nous devons danser. Ricordarti Rappelle-toi che cosa Dio ha fatto nella tua vita. que ce que Dieu a fait dans ta vie, Che cosa Dio ha cambiato. ce que Dieu a changé, La salvezza le salut è importante. est important. Chi non è salvato Qui n'est pas sauvé non può entrare nel suo regno. ne peut pas rentrer dans son règne. E così tu e io, Et comme ça, toi et moi, in questo giorno, de ce jour, dobbiamo ricordarci devons nous che rappeler Lui è morto que lui est mort e risorto. et ressuscité. E la morte di Cristo Et la mort de Christ, non dobbiamo considerarlo in vano. on ne veut pas la prendre en vain. Amen. La morte di Cristo La mort de Christ
non prenderlo in vano, Il ne faut pas prendre ça en vain. perché questa parola morte Parce que la parole mort è importante. est importante. Una persona Une personne che ha lasciato la sua vita qui a laissé sa vie e ha lasciato tutto, et a tout laissé, tutto quello che lui aveva, tout ce qu'il avait, tutta la sua famiglia, toute sa famille è morto. est morte. E dopo 3 giorni Et après 3 è jours, ritornato in vita. est retourné à la vie. Questa morte Cette mort non deve essere preso in ne vano. doit pas être prise en vain. Amen. Quando tu piangi, Quand tu pleures, sta prendendo la morte di Cristo in vano. c'est quand tu prends la mort de Christ en vain. Quando ti sta Quand lamentando, tu te lamentes, sta prendendo la morte di Cristo in vano. tu prends la mort de Christ Lui è en vain. morto per te. Lui est mort pour toi. Considera questa realtà. Considère cette réalité. La morte di un uomo La mort d'un homme attira tante persone. attire beaucoup de gens. E tu vedi che tante persone vengono a vedere la persona che è morta. Et beaucoup de gens viennent voir cette personne qui est morte. Ma la morte di un Dio Mais la mort d'un Dieu attira il mondo attire le monde a ricordarsi pour se rappeler che è stato finita que c'était fait, la sua schiavitù. que c'était fini avec son esclavage. Amen. Tutto è davanti a te. Tout est devant toi. Gesù Cristo, Jésus-Christ, dovunque lui andava, partout où il allait, dava sempre la chiave del suo regno. il donnait toujours la clé de son Figlia mia, règne. figlio mio, tu devi credere. Tu dois croire, Perché lui è morto. parce que lui est mort. Se tu preghi, Si tu pries non credi, et tu ne crois il pas, risultato non ci sarà. il n'y aura pas de résultat. Credere vuol dire che tu devi credere alla sua morte e alla sua resurrezione. Il faut que tu crois à sa mort, à sa résurrection. Lui è davvero morto. Lui est vraiment mort. E la Bibbia dice che lui è morto. Et la Bible dit qu'il est mort. E nella sua morte Et sa mort sono successe tante cose. a fait beaucoup de choses. E noi parleremo di questa. Et nous parlerons de ça. Ma io voglio soltanto attirare oggi Mais je veux aujourd'hui vous attirer, la tua attenzione attirer votre del non attention considerare in vano questa morte. pour ne pas considérer ou prendre en vain cette Tu mort. e io siamo cristiani. Toi et moi, nous sommes chrétiens. E se Cristo è morto Et si Christ est mort per cambiare la nostra storia, pour changer notre histoire, è morto il est mort per cambiare la nostra storia, pour changer notre histoire, per sistemare ogni cosa che è stata distrutta. pour mettre en place toute chose qui a été détruite. Voi non sapete la sofferenza che Cristo ha dovuto fare per la tua vita. Vous ne vous rendez pas compte combien Christ a dû souffrir pour votre vie. Un Dio che lascia il suo regno e la sua gloria, Un Dieu qui laisse son règne et sa che gloire, scende sulla terra. qui descend sur terre. E vi ho detto, non è venuto come me qua in vacanza, no, lui è venuto per stabilire un patto fra te e lui. Et il n'est pas venu en vacances, mais il est venu pour établir un pacte entre toi et moi. Entre Perché se toi et tu lui. non riesci a capirlo, è come se lui è venuto a visitare soltanto e ritornato. Parce que si tu ne crois pas ça, alors c'est comme s'il était seulement venu et il est reparti comme ça. L'ennemico, Satana, cerca di toglierti la realtà della morte di Cristo. L'ennemi veut te voler la réalité de la mort de Christ. Quando una cosa o una persona è morta, Quand une chose est morte ou une personne est morte, la realtà della sua vita finisce. la réalité de sa vie finit. Non c'è più respiro, Il n'y a plus de souffle de non vie, c'è più niente, il n'y a plus rien. non reagisce più. Il ne réagit plus. Tu puoi prendere anche una cosa un bastone per bastonarlo, non griderà. Tu peux même le taper avec un bâton et puis il dira rien. Il Tu puoi répondra farlo pas. del male, non griderà perché è morto. Tu peux lui faire du mal et il dira rien parce qu'il est mort. Amen. È importante questo. C'est important ça. Guarda che quando tu fai tutto, è morto. Tu peux tout faire mais il est mort. Guarda che Cristo ha dovuto passare nella morte. Et Christ a dû passer par la mort. E così tu e io Et comme ça, toi et moi, dobbiamo ricordarci nous devons nous rappeler che è lì, nella tomba, que c'est là, dans la tombe, che Gesù Cristo que Jésus-Christ ha preso a pris i nostri peccati. nos péchés. E di là C'est là, lui ha portato il a porté la tua infermità, tes come infirmités, dice la Bibbia. comme dit la Bible. E di là C'est là che lui ha portato qu'il a porté la tua povertà. ta pauvreté. E di là C'est là che lui ha portato qu'il a porté le tue dubbi. tes doutes. E di là Et c'est là che lui ha portato qu'il a porté la tua rabbia. ta colère. E di là C'est là che lui ha dovuto qu'il a dû punire punir tutto quello che c'è stato male.
Tout ce qui a été mal. Allora tu devi ricordarti, Alors toi, tu dois te rappeler, come un grano quand un grain, non può dare vita se non è morto. qui ne peut pas donner vie s'il n'était pas mort Come avant, Cristo è morto, et comme Christ est mort, lui ha detto per essere i suoi discepoli, il a... per essere i suoi Ah, discepoli, pour être son disciple, dobbiamo essere come lui. nous devons être comme lui. Anche noi dobbiamo morire. Même nous devons mourir. Amen. Morire alla rabbia. Mourir à la colère. Amen. Se la tua mano C'est ta main va a fare le cose sbagliate, va faire les choses fausses. la Bibbia dice tagliela. Alors la Bible dit, coupe ta main. Meglio entrare in cielo Mieux vaut rentrer au ciel un mancino en manchot che con due mani que avec deux mains, tu vai in inferno. aller en enfer. La morte di Cristo La mort de Christ ha cambiato ogni cosa. a changé toute chose. Perché se tu sei morto con lui, Parce que si tu es mort avec lui, allora ricordati, alors il rappelle-toi, tuo problema ton problème sono niente davanti a colui che è risolto. ne sont rien devant celui qui est ressuscité. Le tue difficoltà Tes difficultés sono niente davanti a colui che è ne risolto. sont rien devant celui qui est Affidati ressuscité. a lui, Il faut te confier à lui. credi in lui. Crois en lui. Se tu stesso Si toi-même, non sei morto ancora, tu n'es pas mort, perché tanti cristiani parce que beaucoup de chrétiens, hanno dichiarato soltanto nella loro bocca, ils ont seulement déclaré avec leur hanno bouche, ricevuto Gesù nella loro bocca. ils ont reçu Jésus dans leur bouche. E la Bibbia dice che voi dovete credere nel vostro cuore. Et la Bible dit que vous devez croire avec votre Loro hanno cœur. detto sì, io ho creduto nella mia mente, Et dit, si, moi je crois dans mes ma la Bibbia pensées. dice credere nel tuo cuore. Mais la Bible dit, crois dans ton cœur. È diversa di ricevere Gesù nella tua mente. C'est différent que de recevoir Jésus dans tes pensées. Una persona che Gesù è entrato nel suo cuore, Une personne à laquelle Jésus est rentré dans le cœur. il cuore è la parte importante della vita. Le cœur, c'est la partie la plus importante de vie. Quando Cristo entra, la morte entra e la vita esce. Quand la mort rentre, la vie part. Amen. Vuole che tu muoio e tu risuscita. Il faut que tu meurs et que tu ressuscites. Ma se tu ricevi Gesù, Mais si tu reçois Jésus, non sei morto. tu n'es pas mort. Hai fatto soltanto delle dichiarazioni. Tu as seulement fait une déclaration. Quando le persone parleranno male di te, Quand les personnes parleront mal de non toi, lo so, tu darai un schiaffo a una persona. as envie de lui donner une gifle. Come tante persone dicono, allora tu, perché tu pensi che io sono cristiana, tollerò almeno la mia vestito cristiana così ti ammasserò. Ou tu as envie que d'enlever ta veste, ton habit de chrétien pour le tuer. Perché non è ancora morto. Parce qu'il È n'est pas ancora mort. vivo e forte. Parce qu'il est encore bien vivant et fort. Amen. Cristo Christ non ha bisogno di questo. n'a pas besoin de Ha bisogno ça. di un cristiano risorto. Il a besoin d'un Christ ressuscité. Amen. Oggi non stiamo andando a festeggiare un morto. Aujourd'hui, nous ne sommes pas en train de fêter un mort. No, stiamo andando a festeggiare un risorto. Non, on fête un Colui che ti ressuscité. ha benedetto. Celui qui t'a béni. Colui che ti sostenerà. Celui qui te Colui che soutiendra. provvederà la tua vita. Celui qui Colui che pourvoira ha ta detto che vie. io non ti lascerò. Celui qui ne te laissera pas. Io ti accompagnerò sempre. Je t'accompagnerai Lui è toujours. Il fedele. est fidèle. Lui è Il est fedele. fidèle. Rimane attaccato a Gesù. Reste attaché à Christ, à Non Jésus. c'è una soluzione al di fuori di Cristo. Il n'y a pas de solution en dehors de Jésus. Noi dobbiamo rimanere fermi con Nous Cristo. devons rester fermes avec Christ. Perché la sua benedizione ti accompagnerà. Parce que sa bénédiction nous Lui accompagnera. è morto. Lui est mort È risorto. et Tu ressuscité. devi morire Toi, tu dois con i mourir tuoi peccati. dans tes Se péchés. tu senti ancora qualche cosa che non funziona dentro di te, Si tu sens encore quelque chose qui ne fonctionne pas au-dedans de toi, allora inizia almeno a sistemare la tua vita. alors essaye au moins de mettre en place ta vie. Lo sai, la Bibbia dice così. La Bible dit, Quando noi riceviamo Gesù, quand nous recevons noi Jésus, diventiamo di nuovo creatura. quand nous devenons une nouvelle Ma dentro di créature, noi mais dedans, c'è il vecchio uomo. il y a le vieil homme. Il vecchio uomo Le vieil homme che tu digiuna. qui Tu jeûne. puoi digiunare. Tu peux jeûner, Tu puoi pregare. tu peux prier, Tu puoi passare qua con la croce, tu peux passer là avec la croix. come vediamo da noi in Sicilia. Comme chez nous en Sicile, Tante ragazze almeno cercano, io voglio fare il sacrificio di Cristo, portano la croce. et ils veulent dire, oh, je veux faire le sacrifice de Jésus, je porte la croix. Camminano 50 metri per lasciare un altro.
il marche 50 e quando mètres, ritorna a casa è E poi- arrabbiato. il la donne à quelqu'un d'autre. Et quand il rentre à la maison, il est fâché. Perché mi ha fatto questa? Parce que, mais pourquoi il m'a fait ça? Ma ha portato la croce. Mais il a porté la croix. Di chi ci stiamo facendo? Facendo. Di De chi qui siamo, come a chi, o se moque di chi? on se moque de qui, ouais, voilà. Amen. Questa è la realtà. Ça, c'est la réalité. Una persona che ha Cristo risolto Une personne qui Ah. a Christ ressuscité è diversa. est autrement. Amen. Io ieri Hier, ho soltanto sentito j'ai entendu e le persone hanno detto, et les personnes ont "Ma dit, questo è un pastore. mais ça, c'est un Non pasteur. sapevo che è un pastore. Je ne savais pas que c'était un pasteur. Io l'ho visto, Je l'ai vu ho giocato anche su di lui, et j'ai joué avec ma lui non sapeva et je ne savais pas. perché lui ha un Cristo risolto. Il ne savait pas qu'il y avait un Christ Perché quando Cristo ressuscité. viene da te abbatte tutte le cose. Parce que quand Christ vient au-dedans de toi, il Non ho abat toutes les choses. bisogno di qualunque cosa, ho bisogno di glorificare il mio Gesù dovunque io passo. Et partout où je passe, je dois glorifier mon Jésus. Quando io ti incontro, io voglio glorificare il mio Gesù. Quand je te rencontre, je veux Il glorifier tuo Jésus. bisogno diventa il mio bisogno. Ton besoin devient mon Il tuo besoin. problema diventa il mio problema. Et ton problème devient mon E problème. entriamo insieme come voi fate nella vostra chiesa. Et on marche en avant, ensemble, comme E vous faites ici. insieme noi bombarderemo il mondo delle tenebre per la vittoria. Et tous ensemble, on va bombarder le monde des ténèbres. Perché pour noi avoir la abbiamo un victoire. Cristo Parce que risolto. nous avons un Christ ressuscité. Lui è diversa. Lui est divers, il est Gesù autrement. quando era fra le persone, Que Jésus, quand il était entre les le persone avevano difficoltà per sapere che lui è Gesù. les personnes n'avaient pas de difficulté pour voir que c'était Quando Jésus. sentiva Quand ils ont o entendu, quando accadeva il miracolo. ou quand ils ont vu les E di là miracles, che le persone potevano sapere. c'est de là qu'ils ont vu que c'était Jésus. Oh, la morte di Cristo Oh, la mort de Christ ha cambiato tutte le cose. a changé toutes choses. Amen. La tomba è vuota. La tombe est vide. Donna, Femme, l'uomo l'homme che voi state cercando que vous êtes en train non de c'è chercher, più lì. il n'est plus là. Non c'è più lì. Il n'est plus là. Il tuo problema Ton problème che tu stai soffrendo que tu souffres, non c'è più. il n'y a plus. Perché Cristo Parce que Christ è morto per questo problema. est mort pour ce problème. Oggi Aujourd'hui, lui verrà. lui, il Quando noi viendra pregheremo qua quand nous prierons per dare vita alla resurrezione del tuo problema. pour donner vie à la résurrection de ton problème. Amen. E se tu credi Et si tu crois, e se tu apri il tuo cuore, et si tu ouvres ton cœur, oggi aujourd'hui, le grandi cose inizieranno nella tua vita. de grandes choses commenceront dans ta Perché vie. Dio lo sta declarando per la tua vita. Parce que Dieu est en train de le déclarer pour ta vie. Adesso le cose cambieranno nella tua storia. Maintenant, les choses changeront pour ton histoire. Perché lui è morto per far vedere a Satana che lui è più potente. Lui est mort pour faire voir à Satan qu'il est plus puissant. Lui è il re di gloria. Il est le roi de gloire. Ha sottomesso ogni cosa. Il a soumis toutes choses. Non dobbiamo dire che Gesù non ha fatto nulla. Nous ne devons pas dire que Jésus n'a rien fait. Lui è risolto. Lui est ressuscité. Lui è risolto. Il est ressuscité. Ha preso i tuoi problemi. Il a pris ton Ha detto problème. basta. Il a dit fini. Peccato. Fini, Tu péché. stai disturbando la mia figlia. Tu es en train de déranger Tu ma stai fille. disturbando il mio Tu es figlio. en train de déranger mon fils. Menzogna. Mensonge. Finito la tua storia. Fini ton histoire. Io sono morte Je suis mort. e io ho dato la vita. Et j'ai donné la vie. È importante questa. Et ça, c'est important. Dopo 3 giorni Après 3 jours, Gesù è risorto. il est ressuscité. Ma che cosa è successo? Ma qu'est-ce qui est arrivé? Che cosa è successo? Qu'est-ce qui est È di arrivé? là che io andrò a concludere. C'est là que je veux finir. Avevo tante altre cose, J'aurais beaucoup d'autres choses. ma lo Spirito Santo mi ha guidato soltanto di fermarmi qua. Mais le Saint-Esprit me guide pour m'arrêter E là. voglio dirvi questa così dopo preghiamo. Et je veux encore vous dire cela Perché la mia vita parce que ma vie, è la preghiera. c'est la prière. Amen. La nostra vita Notre vie, è la preghiera. c'est la prière. Il segreto del successo. Si vous voulez croire au succès, Il segreto del successo le secret du è succès la preghiera. est la prière. Satana Satan non ha paura n'a pas peur delle persone des personnes che parlano della preghiera. qui parlent de la prière. Non ha paura Il n'a pas delle peur persone des che fanno dei personnes libri della preghiera. qui vendent des livres de prière. Non ha paura Il n'a pas peur delle persone des personnes che pregano con i loro pensieri.
qui prient selon leurs pensées. Lo sai le persone che pregano con i loro pensieri? Parce que les personnes qui prient selon leurs Tu sei pensées, qua in chiesa, tu es là en l'église, tu stai pregando, Signore agisce, Signore fa, tu stai pensando, dopo la chiesa deve prendere i panini qua, deve prendere qua. tu es en train de prier, oh Seigneur, comme ça, mais dans tes pensées, tu dis, ah, mais après l'église, je dois aller prendre le petit pain, je dois faire ci, je dois faire ça. Queste sono le preghiere a pensieri, le preghiere così non può salire. Et cette prière ne peut pas Dopo la monter. chiesa, no, ho un appuntamento, questo, perché è l'appuntamento che è più l'appuntamento di Cristo Gesù, Cristo risorto. Quel important est plus important? Quel rendez-vous est plus important que le rendez-vous avec Jésus? Noi lo mettiamo ancora lì alla tomba. On le met encore dans la tombe. O minimizza ancora la sua morte. Ouais. E non è più lì nella tomba. Il n'est plus là dans la tombe. È risorto. È risorto. Quando Il sta est ressuscité. pregando, Quand vous priez, tu sei qua in chiesa, tu stai dicendo, Signore, gloria a Dio, tu sei meraviglioso. Benedice la mia chiesa, benedice i miei pastori. Così, tu sei qua, non a casa. et quand tu pries, alors tu dis, bénis mon pasteur, bénis l'église, et là, et faire voir que tu es là. Amen. Perché Dio è un Dio vivo, Parce que Dieu est un Dieu vivant è un Dio potente. et un Dieu puissant. Lui è capace di cambiare tutta la cosa. Il est capable de changer toutes E choses. Gesù Cristo. Et Jésus-Christ, Il tempo sta andando, ce n'era una cosa soltanto. Il tempo sta andando veloce. le temps est en train d'aller rapidement Perché voleva entrare in questa realtà che è importante, parce que je voulais rentrer dans cette réalité importante. ma è una realtà che tante persone non sanno. Mais c'est une réalité que beaucoup de gens ne connaissent Quando pas. Gesù è morto, Quand Jésus est mort, la Bibbia dice che lui è andato a liberare quella che era in schiavitù nel tempo di Noè. la Bible dit qu'il allait libérer tous ceux qui étaient esclaves au temps de Noé. Ma come lui ha fatto? Et comment il a fait? E c'è un libro che non è conosciuto, che non vi spinge a voi di leggere, Il y a un livre qui n'est pas connu et que je ne vous encourage pas à lire, ma racconta una storia. mais je raconte une histoire E questa storia mi è piaciuta. qui m'a plu E credo che piacerà anche a voi. et je crois qu'elle plaira aussi à vous. Quando Gesù è morto, Quand Jésus est mort, ci sono tante realtà e questa che ci sono le cose, per entrare in profondità ci voglio tante chiarezza delle cose di Dio. il y a beaucoup de profondité. Perché quando si dice che le persone che erano nel tempo di Noè, Parce que quand la Bible, les personnes qui étaient au temps de Noé, tutte queste persone aspettavano il figlio di Dio. toutes ces personnes ont attendu le Fils de Ma Dieu. dove loro aspettavano? Mais où est-ce qu'il l'a Nel attendu? luogo del soggiorno sotto. Dans le séjour en dessous. E Gesù Cristo, quando lui è morto, Et Jésus, quand il est mort, il primo giorno, le premier jour, nel luogo dove Satana, perché è Satana che teneva questo luogo, et Satan tenait ce monde qui était en dessous, e teneva questo luogo dove c'erano le persone che erano nel tempo di Noè fino a Cristo, et c'était dans ce lieu où se trouvaient les personnes depuis le temps de Noé jusqu'à Christ, e loro erano lì. et ils étaient là. Loro sapevano che verrà una liberazione. Ils savaient qu'une libération arrivait. E questo libro racconta che c'è un guardiano dell'inferno, Et ce livre raconte qu'il y a un gardien de l'enfer. nel luogo dove teneva tutta questa persona. Dans le lieu où toutes ces personnes qui tenaient Loro hanno ces sentito che personnes. verrà un re per liberare loro. Mais ils savaient qu'il y avait un roi qui devait venir pour les libérer. E sapendo questa storia, Et en connaissant cette histoire, loro si sono concordati ils se sont concordés di chiudere tutte le porte, de fermer toutes les di portes, impedire qualunque cosa che potrà accadere. d'empêcher toute chose qui pourrait arriver. Ma mentre che loro erano sotto in questo luogo, Mais pendant qu'ils étaient dans cet endroit, hanno sentito ils ont entendu che c'è una realtà di un re qu'il y a la réalité che è d'un morto, d'un roi che è qui est mort, risorto, qui est che ressuscité, deve venire qua sottoterra, qui doit venir sous terre, nel luogo dove Dio aveva messo questa persona, ou là où Dieu avait mis ces per liberare personnes loro. pour les libérer. Noi dobbiamo prendere sul serio la liberazione in Cristo. Nous devons prendre au sérieux la libération Loro de erano lì Jésus-Christ. afflitti, erano sempre lì in attesa. Eux, ils étaient là en attente. C'era anche Adamo e Eva, noi pensiamo che loro sono in cielo, no, erano lì aspettando Et il y avait même Adam et Ève qui attendaient là. l'arrivo di Cristo. Ils attendaient l'arrivée de Christ. Oh, ci sono tanti misteri nelle cose di Dio. Il y a beaucoup de mystères dans les choses de Dieu. E tutta questa generazione aspettava. Et toutes les générations attendaient. Ma il nemico non voleva lasciare loro. Mais l'ennemi ne voulait Il pas les primo giorno hanno laisser. sentito che arriverà questo uomo. Et le premier jour, ils ont entendu que Il ce sauveur secondo giorno hanno arriverait. sentito che no, sta avvicinando.
Et le deuxième jour, ils ont dit, ah, il est en train d'avancer. Il terzo giorno hanno chiuso tutte le porte, hanno detto no, non si può Et fare. le troisième jour, ils ont fermé toutes les portes pour dire non, Hanno non. messo tutta la sicurezza possibile Ils ont sotto. mis toutes les sécurités possibles et impossibles. Ma voi non sapete che cosa è successo. Mais vous savez ce qui est arrivé? Quando Cristo è arrivato. Quand Christ est Se arrivé, voi leggete bene la Bibbia, si vous lisez bien la Bible, Dio ha dato delle cenni, hanno detto che quando Cristo è risorto ci sono le persone che erano morte che sono ritornate in vita. la Bible dit que quand Christ est ressuscité, il y avait des personnes mortes qui sont retournées à la Quelle vie. persone che sono morte, che sono ritornate in vita, Les personnes qui sont retournées à la vie hanno parlato, ont parlé hanno detto che cosa Cristo ha fatto dove loro erano. et ils ont raconté de ce que Christ a fait Et dans hanno le lieu où dichiarato, ils étaient. Et ils ont déclaré, Noi eravamo lì, nous étions là. aspettavano una liberazione, Ils attendaient une senza libération. sapere il tempo. Senza sapere il Ah, tempo. sans connaître, Ma dopo questo abbiamo sentito dei rumori, sans connaître abbiamo le sentito temps. dei gridi. Ils ont entendu des Le cris. porte dell'inferno Les portes de l'enfer si sono caduti sont tombées e Cristo et Christ è entrato. est entré. E colui che era il demone che proteggeva questo luogo, Et le démon qui protégeait quando ha ce lieu, visto questa luce, quand il a lu cette hanno detto lumière, mai abbiamo visto una cosa così. et ils ont dit jamais on a vu E une chose tutte le persone pareille. che erano legate, che erano là sotto, Et toutes les personnes liées qui étaient là en Gesù l'ha dessous, liberato tutto Jésus les a toutes e l'ha libérées. portato. Sono loro che hanno iniziato l'ingresso in cielo. Et les a emmenés à l'entrée du ciel. Oh, figli di Dio! Ô Fils de Dieu, La risurrezione di Gesù Cristo va all'inferno per dire all'inferno basta. le Christ ressuscité allait en enfer pour dire au péché, Basta per la fini, mia figlia. fini pour ma fille, Basta per mio figlio. fini pour mon fils. Io sono morto per Je lui. suis mort pour lui. La sua vita deve cambiare. Sa vie doit Le sue changer. benedizioni devono uscire. Ses bénédictions doivent Perché piangere sortir. ancora? Pourquoi encore pleurer? Gesù è morto per te. Jésus est mort pour Ha toi. cambiato la sua storia per A te. changé son histoire pour E lui toi. è qua stamattina Et lui, il est là ce per matin dirti che lui è risorto. pour dire qu'il est Per ressuscité, cambiare la tua storia. pour changer ton histoire. Vedi come è grande il tuo Gesù. Tu vois comme il est grand, Jésus. E vedi quanto è piccolo il tuo problema. Et tu vois comme ton problème est petit. Adesso accendi la tua fede. Allume ta foi. E tu vedrai che cosa Gesù farà Et stamattina. tu verras ce que Dieu veut faire ce matin. Vi prego per favore, alziamoci in piedi. Mettiamo una voulons nous musica lever. sottofondo, così noi pregheremo. Et nous prions. Alleluia. Il risorto è qua. Le ressuscité est là. Il risorto è qua. Le ressuscité est là. E lui ha mandato Et il a envoyé il suo testimone, ses témoins il suo angelo, et son ange per dirti pour te dire perché piangere. pourquoi pleurer, Perché piangere? pourquoi pleurer, Donna, femme, che cosa è successo? qu'est-ce qui est arrivé, Uomo, homme, che cosa è qu'est-ce successo? qui est arrivé, Perché sta piangendo? pourquoi tu es en train de Perché le pleurer, cose non cambiano? pourquoi les choses ne changent Perché la pas, tua vita è sempre così? pourquoi ta vie est toujours comme ça, Non piangere più! ne pleure plus, Non piangere ne più! pleure plus, Il luogo dove c'era la morte le lieu où il y avait le mort, non c'è il più! n'y a plus, Quella che tu stai vedendo, ce que tu es en train de come voir, abbiamo sentito attraverso la rivelazione, comme nous avons entendu à travers la è révélation, un'illusione. c'est une illusion, È tempo di cambiare la tua storia. c'est le temps de changer ta È histoire. tempo di vedere le cose in chiaro. C'est le temps de voir les choses Lui è clairement. morto per te. Lui est mort pour toi. Adesso inizia a pregare. Commence à prier. Io voglio che tu possa pregare. Je veux que tu pries. Vedi la tua vita. Vois ta vie. Prima che io prego su di te, Avant que je prie pour toi, tu devi credere. tu dois croire. Perché c'è un... Shalom, peuple de Dieu, partout où vous nous suivez. Nous sommes vraiment dans la joie d'être encore sur vos écrans parce que nous vous aimons vraiment dans le mot du Seigneur. Et nous sommes ici pour appeler à votre générosité parce que Dieu est tellement content lorsque nous soutenons l'avancement de son œuvre. Comme la Bible nous dit dans le livre des Hébreux 6 et 10, je vais lire, car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom, ayant rendu et rendant encore des services aux saints. Ici, la Bible parle vraiment, ça concernait l'argent. Donc il y avait des personnes qui disposaient leur argent pour l'avancement de l'œuvre de Dieu, pour l'avancement de l'église, on peut dire. Tous les saints qui allaient évangéliser partout, ça demandait l'argent.
Et la Bible dit, Dieu n'est pas injuste pour oublier tous ses bienfaits. Il est Dieu qui récompense ceux qui se mettent pour l'avancement de son œuvre. Et nous sommes là pour vous appeler à cette générosité parce que Dieu nous aime et nous aime aussi dans ce genre de situation lorsqu'on est généreux pour l'avancement de son œuvre. Et tous ceux que Dieu toucheront leur cœur, vous avez les coordonnées bancaires qui s'affichent sur vos écrans. Nous serons contents et Dieu aussi sera content. Que Dieu vous bénisse dans le nom de Jésus-Christ. Amen.